ほい。そのご案内いたします。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。松市というハンデをハンデと思うのか、アドバンテージと思うのか。お疲れ様。あヘアリープランシアチ。いらっしゃいませ。Hello, how are you?そのご案内いたします。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。Thank you. This is chopped tuna with Japanese pickles. Delicious. Easy together. Salt green roasted silvers with fish rice together. So mainly from cuttlefish, salt roll. So please black the fish, mix it. This is from the Flounder. This is half shell. Mm. 2022 in the 2023 in the this year 2020 Amazing.
Have a nice day. Bye. Bye. From Aomori, Oma. The weight is 250.4 kilograms. Hoi. This is Ankimu, monkfish liver from Hokkaido Yoichi. Already in season now. Oh, winter season. Right. Thank you. This is snow crab from Fukui, Echize. And this is Kamburi, Kapuri. yellowtail from Toyama, Himi. And we use ponzu sauce. And for the chopped tuna, we mixed with toro and rain tuna to make flavor deeper. Thank you. It was so delicious. See you again. See you.
you. monkfish liver. Red snapper. Red snapper. However, although we now have convenient electric appliances that do everything automatically, it is still said that this method of making rice is the most delicious. The eel has flavor. If it's not seasoned enough, add more salt. 아. It's been in this state for about a week. 아, 와우. bluefin tuna, fatty tuna. Tuna, marinated in soy sauce. This tuna, 171.6 kg. 千葉。 시바. 시바. 아. バフンとバフンと아. texture bit different. Muscle. Here. Thank you. Much. Thank you. Thank you, Chosang. See you.
スモークとスパニッシュマカロン。幸福だったら結構むずいんですよ。幸福度を取るかこうなんていうかヘアリープラムシアチ。これ結構今後のアンキモ。モンクフィッシュリバー。ベイビーサイズウォーターメロン。ジャパニーズ。サケピクルス。トゥゲザー。 Put it on here. そしてそうなんだ。ああ、絶対やだ。もう30前半がいいなって思いましたね。そういうタイプ。アマネムとかついてる。Mixed ベビーカーの始まりをちょっとあんまやってないですみたいな感じのキラキラしてて。時間がない人たちがあまだよ。そういうのも松市というハンデをハンデと思うのかアドバンテージと思うのか違う自分は逆に魅力だと思う。僕はそうだと思います。魅力派ですね。もうやっぱりその結婚してくれプレッシャーもかかってほしいみたいな感じで付き合いの人は29とか28とかなんで向こうも絶対無理だよ。ショーから全然普通に対話してる。スミーカー。朝まで飲んでてずっとそうですね。クールズともさ、そうだ。カスゴダイ。使うんで。ああいいですねその初めて。チャレンジしてくれるだけでもう結構満点に近いですよね。だから自分も不機嫌になったりしたし、向こうも不機嫌になったりしたしっていうのを何回もやってってなんか神奈川。いやでもいい先輩ディスプレイス東京。でもやっぱりいやマジでやっぱ僕の友達も結婚うまくいったタイプとうまくいかなかったタイプと本当分かれたんで。あっち。うまくいっただってリスクスキルしフィードで余裕できちゃうよ。知識証明っぽいなみたいな。あとから結婚っていう年齢です。自分が私にはそうじゃないよっていうなんか確かに。アナゴです。それ読んだらマジ結婚できへん。ほうじ茶と、ブラウンシュガー。That's why the color is dark. あとシュリンプ。 Shrimp as well. See you again next time. シガーバイバイ。 Bye. So this is trout roll. So he have an edible flower. So please one bite. Okay, thank you. サバのおんじください。Thank you very much. This is a vegetable roll. It includes Swiss chard and spinach and Chinese pickles and homemade lotus chips. Last one made aging soy sauce.
This is a gizzard shot. This is a snapper. Japanese name. Japanese name, Sennendai. Sennendai. Yes. Sennendai. Thank you. This is a medium fatty tuna. Soup is only vegetable. Vegetables. And taste of salt only. Thank you. This is a chopped tuna and pickled radish. Pickled radish, smoked pickled radish. Awesome. Sorry. Thank you so much, chef. Thank you very much. See you again. Thank you. See you next time. Bye bye. Bye. OK さん、まず1品目ですね、セコガニ、コッペガニですね。コッペガニの温かなおひたし、お野菜の方がチヂミほうれん草と、春菊入れておりますんで。最近もう床地のさLeft is a pounder, right side is a yellowtail. Yellowtail, please eat just wasabi. Pounder, please eat salt, wasabi, rice. The snapper. The squid. Yellowtail. Ohara です。西田さんの本当長いですね。長いですね。Mackerel. Mackerel. Thank you. ありがとうございます。 So next we say Hassan. Hassan is the assortment of small appetizers. First one here, a Japanese octopus. It's sweet black beans. Clockwise next, tofu. Tofu is a Japanese soybean jelly. And tofu is a caviar, the olive oil, a shine muscat, and a kumquat. Marinated with gorgonzola tofu sauce. Inside is an oyster and the sea cucumber. So, 次ですね。So next we say chawanmushi. Chawanmushi is a savory egg pudding. Today's sauce is a snapping turtle and a shark fin.
ペガニでございます。アビアがすごいバラ焼きにしてる。これがアビア最後です。Water, right?